Hei, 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 Sunday School building sahna dinga hung pang ho, hung toh che lha jingin, Chongneupa le Thangminlalpa mistri na ahi. Head mistri hina ahi, dang sese toh kitho uva, mistri dang ho toh kisei ngai ni nei tah a, pon tho tah a, atoh u ahi. Chunga jong khun leilhoh ho teng le thingtol ho dimset un. Miss Kengsi, Miss Nosi. Ahun mi khat atouvin, akhut akin leu jengin, toupa ho ave vo koi ham. Imut suh thim ngap ham akhut akin leu jenge. Ai, se Ngampu jong pon tho tan pang e. Ma hi GMS natoh na kiti lang phot phot atha nom ahi. GMS natoh na jousea jong atoh masapen hi jing jeng ahi. Kiti le kho um tah ahi Ngampu. Pan lah ji dan hi. Laiya hi. Boi le. Oi, Pu Padam in jong thingtol lhonin, nunga khun leilai jong khat aume. Ngailutna nei tah a tunia chate khohsahna jal le houbung Pathen lenggam natoh khohsahna jal a hung pang ho jouse, nachung uva kipa thu sei jou louvin kiseijin, Pathen in na insung cheh uva phattheina le damtheina nape tauhen o.